Malawi Brief. Mwadzuka bwanji Amalawi anzanga okondedwa, zigawo zonse za dziko lino? Mwadzuka bwanji kumene muli? Mmawa wa tsiku la lero ndikufuna ine ndiyankhulepo chiganizo cha mabungwe ena amene atsogoleri ake ali ndi ubongo wochepa ngati ubongo wa nkhuku m'mitu mwawo, anthu osaganiza bwino. Ndikufuna ndiyankhule, ndidzudzule HRDC, anthu onyasa mitima kwambiri, anthu a HRDC, anthu onyasa mitima, anthu amene tingathe kunikamba pano kunena kuti mwina ndi ziwanda zimene zimapita pansi pa madzi kukamwa magazi a anthu kumene koko ndi HRDC. Lerolo ine sindikuona chifukwa china chilichonse chimene munthu angabwere nkumanena kuti tikufuna tichite zionetsero, tipe tikachite mademo kunsewu. Palibe chifukwa imene ndikuchiona ine, palibe chifukwa china chilichonse. Ine sindikuganiza kunena kuti bungwe lenileni labwino, loganiza bwino, lofunira zabwino nzika za dziko lino, Amalawi osauka, akalimbikitse anthu opanga mabizinesi akuluakulu amene amanyamula makontena 20, 30, 100 makontena, azikanena kuti anthu amenewo basi azilowetsa katundu, mazembetsa katundu, asamakhome misonkho. Ndizona lero mukanyamuka mukapite ku MRA kuti mufuna kukapanga zionetsero, Chifukwa cha msonkho? Zona? Are you serious? Inu a HRDC, are you serious kuti ndi mukanyamuke mukapite chifukwa chonena kuti mukuyikira anthu kumbuyo, anthu amene amachita mabizinesi mdziko muno, kuwayikira kumbuyo kuti asakhome misonkho? Ndizona zimenezo? Ndiye kuti pamene mukumenyera nkhondo anthu osauka dziko lino, kapena mukumenyera nkhondo anthu awowo kuti zawo zizitheka, Amalawi anyaka nthaka a dziko lino azivutika, azisowa mankhwala mzipatala, azisowa kuyenda misewu yabwino chifukwa chakuti anthu ena sakukhoma msonkho? A HRDC, musamatiyankhulitse pambali, komanso musapezerepo advantage chifukwa chakuti akuluakulu a chipani cha DPP anakamba, anawuza anyamatawo, anawapatsa mwambo kuti akhale chete, kuti asamalimbane nanu. Ndiye musapezerepo mwayi, musapezerepo mwayi, ayi. Ndi uchisiru waukulu umene mukufuna kuyambitsa mdziko muno. Ife mdziko muno sitikufuna ziwawa, ife mdziko muno sitikufuna nkhondo yapachiweniweni, sitikufuna mdziko muno, ayi, chifukwa chimene mupanga inucho ndi nkhondo. Peter Mutharika chilumbiritsidwireni, chayambeni kulamulira sanathe chaka chomwe, inu mungamabwere ndikuma kuti iye atipita pa msewu chifukwa cha nkhani yake yopusa, yopepera. Lero Malawi, Amalawi, nzika yeniyeni ya dziko lino la Malawi ili ndi chiyembekezo chachikulu ndi ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP, chifukwa ena ngakhale mukunyozetsa lero kuti ngayiwawo, ngayiwawo, mukunyozetsa chifukwa chakuti inuyo muli nzonse, muli nzothekera, muli mabiliyoni. Koma takhala ife tikumva dziko muno pamachinjiri pompapa kuti ana ena anakumba zokhala ngati chinangwa, adya, zawapha. Takhala tikumva pamachinga pompapa kunena kuti anthu ena akudya zitedze mmenemo nkumadwala nazo, ena kumafa nazo. Takhala tikumva ife kuNsanje, kuChikwawa, anthu ena akudya zinthu zina zosakhala bwino kumenekoko nkumafa nazo. Takhala tikumva dziko lino, takhala tikumva ifeyo kuti dziko munomo anthu akufa ndi njala. Lero wina akaphwekese ntchito yayikulu imene yagwirika yothetsa njala. Ndipo tikufuna tathokoze Profesa Arthur Peter Mutharika kunena kuti iwo ndithudi Mulungu anawadalitsa, chifukwa mawu awo anakamba kuti ndikulonjezana Malawi kuti ngakhale chakudyachi chili chovuta kwambiri mu ulamuliro wa aChakwera wa chipani cha Kongeresi, koma palibe ngakhale munthu mmodzi ine ndikatenga boma amene angafe ndi njala. Ndizoona, pofikira pana mwezi uno, tikuti tayamba mwezi uno wa February wa namba 2 pa chaka chimene cha 2026, palibe munthu ngakhale even mmodzi angayime poyera kuti wafa ndi njala, palibe. Lerolo chifukwa cha nkhani zabwinobwino koma kuzipotoza, kufuna kunena kuti muyipitse chipani, muyipitse utsogoleri wa Profesa Peter Mutharika, ndikumabwera basi nkunena kuti muchita zionetsero pa nkhani yake yopepera. Kodi a HRDC munali kuti nthawi imene Amalawi amafa ndi njala mdziko muno? Nthawi imene chimanga chimafika 150,000 bag, inuyo munali kuti, HRDC? Nchifukwa chani simayima ndi Amalawi osaukitsitsa amamidzi? Nthawi imene katundu amakwera mtengo tsiku lina lililonse, kukwera mtengo, lero nkagula sopo nima mtengo wina, mawa ndikagula nima mtengo wina. Anthu bizinesi zawo, bizinesi zing'ono-zing'ono zimene amapanga m'mamidzi, amangodula, kumangodula mabizinesi, chifukwa zimakhalira bwino akuluakulu amene amakaoda, amakatenga kunja makontena akatunduwo. Lero nchifukwa chake munaona muno m'Blantyre akuti kupanga zionesero zopanda value, zionesero za anthu four zo anachuluka pamene pachapa kuti mwaone ndi anthu mabiliyoneya amene amapita kumakaoda katundu kunja, amene amalima nzika za dziko lino zosaukitsitsa, chifukwa amati lero aodetsa mtengo wina, mawa mtengo wina, tsiku lina mtengo wina, ndi amawina double double, kumawina, kumawina double double, amamva kukoma. Anthu ochepa amene ali mabiliyoni amene munaona kumene kuja, anthu obwera amene amachita bizinesi mdziko muno, ndi amene amamva kukoma, koma nzika eni ake dziko linolo la Malawi amazunzika muulamuliro wa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Simasewera, simasewera. Ndi chifukwa chake munapeza kuti zigawo zonse za dziko lino, anthu osaukitsitsa, nzika za dziko lino zinapereka voti yochuluka kwa Professor Arthur Peter Mutharika ku chipani cha DPP. Ndi chifukwa nchani? Amafinyika, amamva kuwawa. Akanakhala kuti Chakwera kapena MCP kuli anthu anzeru, nzeru zimene mukuzitulutsa lerozo, zimene mumachita mamitingi usiku ino wonse cholinga mugwetse chipani cha DPP, mukanakhala ndinu anthu anzeru, anthu ozindikira, anthu oganiza bwinobwino, sibwezi mutatulukatu mboma, sibwezi munatuluka. Munatuluka chifukwa chakuti nonse ndi zisilu nokhanokha. Kulibenso munthu wanzeru ku MCP, kulibe munthu wanzeru, eh? Ku HRDC ko kulibenso munthu wanzeru. Makape, gulu, bungwe la zigawenga kuno ku Malawi za M23 ndi zimene za HRDC. Asamaname kuti ndi bungwe lomenyera ufulu anthu osauka mdziko muno, ilo ndi bodza. Ndi kagulu ngati ka M23 kawo, chigawenga chabe, kungonena kuti mwina ufulu oti angakhale mayende ndi mifuti walibe, komano amagwiritsa ntchito kwambiri pamene MCP yatuluka mboma ndikumabwera khala ngati akuyima ndi Amalawi, cholinga apusitse Amalawi mdziko muno, cholinga choti atipusitse ife Amalawi mdziko muno. Amalawi, tiye tisakhale anthu opusa. Mchaka chomwe chiloweni Peter Mutharika sichinathe, kusintha kulipo, kusintha kwakukulu kulipo mdziko muno. Lero a HRDC atipusitse, atipusitse kukhoma msonkho kumene akunena kuti ayi kufinya Malawi. Atuma ndani? Atuma ndani? Ifeyo eni ake Amalawi tili ndi chiyembekezo ndi kutsogolera Professor Peter Mutharika, tili ndi chiyembekezo. Awawa awa akutumidwa ndi chipani cha Malawi Congress Party, akutumidwa ndi akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party, akuti ndi cholinga chokuti afinye, asowetse mtendere chipani cha DPP. Ndiye tikunena kuti akamanyamuka kumapita ku mademo kwawoko, apite ndithu, koma asamale kwambiri zimene akupangazi. HRDC, zimene munapanga mu 2020 zopusa zija, musaganize kuti pano zingachitikenso. Apapa ndiye kunsewu komweko, kunsewu komweko. Ife sitingaloletu. Ife ntchito yathu ngati ifeyo nzika zabwino za dziko lino, ntchito yathu njoteteza president, njoteteza mtsogoleri wa dziko lino. Ntchito yathu njoti tisamve munthu wina aliyense akunyoza, kutukwana president wa dziko lino ngati zimene zinachitika 2020. Zimene zozo ndi sizitheka, sizitheka. Ngakhale kuti adayankhula kupereka mwambo kwa anyamata kuti anyamata, tiye tikhale ndi amwambo, tiye tisiyeni ena akapapangaza, koma sitingayang'anire zopusa zomwe kuti zizi zopusa zimene akupanga anthu ena ndikumayang'anira zopusazo zimenezo, ayi, sizingatheke kuti tikati tiziyang'anira ngati mu 2020 kumatukwana president, kumachinga njira, kumapanga izi chifukwa cha gulu lomwe la HRDC. Lero labweranso, linamva kukoma, akuona ngati zimene zinachitika mu 2020 panonso zingachitike. Mukunama kwambiri, tikukuwuzani, mukunama kwambiri. Kaya mukuchita ma meeting, tikuziwa zonse. Mukumapanga ma meeting malo osiyanasiyana ndi anthu osiyanasiyana, mumachita ma meeting, mukuchita ma meeting anu opepera. Cholinga chonena kuti mufuna mugwetse boma la DPP kuti anthu ade nalo kukhosi, koma tikuti sizitheka, chifukwa Mulungu chinthu chimene wachidalitsa palibe munthu amene angachidetse. Chinthu chimene Mulungu wachiyeretsa kulibe munthu amene angachidetse. Chinthu chimene Mulungu wachidalitsa kulibe angachitemberere. Ndefe tikunena kuti Peter Mutharika Mulungu anamudalitsa. Inu ngakhale mutachita upo wa mtundu wanji, upo umenewu ukubwererani nokha. Ndipo Amalawi siopusa, akudziwa kunena kuti inu nomwe a HRDC ndi amene munasiya pa mavuto, ndi amene munkasogolera mademo dziko muno pamene Amalawi anali pa moto walawilawi, mavuto amene anabwera ndi inu a HRDC pobweretsa ulamuliro uja chipani cha Malawi Congress Party, umene unali wankhanza, umene unali wodulitsa zinthu daily, kusowa kwa mankhwala mzipatala, kumachitika zonsezo mdziko muno. Inu munali phee, osayankha kena kalikonse. A HRDC, musatiyankhulitse pambali. A HRDC, musatiyankhulitse pambali yayi. Ndinu anthu opepera ko basi, ndinu zisilu za wanthu nonse akuluakulu amene ndimuti ndinu a HRDC. Ndinu anthu osaganiza ngakhale pang'ono ya. Ndi ena nomwenu izona, akuluakulu amabungwe ena amene mani ndi omenyera ufulu, ndikumeyekera kumbuyo zinthu zopepera zopanda ntchito ngati zimene zizi. Ife tikunena kuti msonkhowu angosintha system yakaperekedwe, chifukwa anthu ena amazemba kukhoma msonkho. So palibe kukweza msonkho kwina kulikonse, koma akufuna zonena kuti ena mmaba, mmasiya kuti muzikhoma msonkho, mmazemba msonkho, ndi ena mukudana nazo. Mukuganiza kuti dziko lino basi ndi dziko loti muthu amangopanga bizinesi, eh? Azingopanga bizinesi basi, anthu obwera ndikumalemera, ndikumatenga chuma cha dziko lino nkumachipititsa makamanga maiko akwawo, azisiya kukhoma msonkho. Ndiye Malawi wanzeru oganiza bwino kumachitira support zinthu zopepera ngati zimenezo? Ayayayaya.